Patumi pai ni phai inquire trogar ni diphu manja ka cheleng mile trokalong ke do hijung dhaba long MS Bongrum broiler wholesaler atu pen pherangkia mai kangni pherangkia mai long kidam tang pai ni phai inquire clear ni songbejit ingti ka thara hin pen kaning je broiler avo wholesaler kaprek atum kibi pena jok nili beha choklem nodaklo pu abotha MS Bongrum wholesaler pen lamklar kipitu Nagaland pen Karbianglong ahoy Jasimet Lahori Jan Havaralong Karbia Khayatum Beha Ahin Kaching Thurunja Phanpura Kedam Tang Pai ni Phai Pho Arni Pen MS Bongrum Broiler Wholesaler Puamenchi Irsi Karbiari Sotum Beha Ahin Pang Chengdunlo Bangso Jo Kedam Tang Pai ni Phai Kora Clear ni Songbijit Ingtikat Harpen Pherangkia Mai Ingni Ponsi Bangso Phutha Kepaklem Kledeja Phan Pherangkia Mai Along Pen Ningje Ponlo Bangso Phutha MS Bongrum Broiler Wholesaler Atum Pen Pherangkia Thengno Lamklar Kipipon Pherangkia thengno alam the ke jai pon ke pai ni phai kora clear ni songbijit intikat harpen close to of trading license mate bangaso phansi bepar ke paklem pua koi pilo bangso patha lamklar ki pipon thuke nilitum ke bangaso phanke beha ke paklem puke chethek longle nilitum jepo bangpi chelangsi bangso asai klem pang chenglo mane enut banghini o ke pang thana phan lapen hem ke par ko aphan pua bangki enut banghini ke do Sitami Ladake Beha ke paklem puke avi lapen Ladak Karbiari Sotum ning cheparong pensi sai ke klem ponpon lapen Karbingla Autonomous Council pensitami aronalo choklim pensi nilitum sai klem ponlo bonta kedam tang pai ni phain kora clear ni songbijit intikat harpen pherangkia mai ingni detpen ni phai inkora phorni KAC taxation sai company nilitum phan sokos notice nangki palipen nilitum sitami mahu pronglo Lapan isi kacuruk ang tunga bangke, taxation asai kamatum lapu an akipra bangke, ningarong meme. Setame lapu son tak akaprek akhayatum setame beha bepar ke klematum dukpiklang. Tangte lapu son asai kiprap jong si klem do pulote Karbiang longke la ansose paprang oji pusi, mathadam pusi, ninje. Lapan song bijiring tika thar penili tumaphan akoi ke banake angkur kavialam. Sofi non bagya Bangumi me lama ke 24 ani songbojit press release lol mai lason akoi na pide rathi 25 ani ngasam nil domban so course notice na pale ro mane very fast track mane lelo so ki trap ogini tum ngarong mane seme wathi seme lason case ki pending do piglan de bang khai dumhan to ki che so dumhan training lesson in thanangi pu mama organization tame pina group kan same ki problem do seme hala tama complaint na son fast track son nami tum claim ki son di taxation department na choru chu parti ki la ben la so koi ba ni tum ke somboji ka thana ti bang ni tum ke baseless basically la ben amu bang re angkur ka yelam jong dam Beha bepar ke claim ke aron choklim pulote madu tame claim long posi article 19 1G along toklo Tangte alang li labang sualam kachini avedet mapusi ningje. Nili kipuji bang hedi. Nili tumda right to business bro. Article 19 1 C long yang G long yang G sorry G long tok do. Je right to business mana ke lagi nili tum fundamental rights son. Bepar beha ke illegal kali bulote majok abang fu bang fi. Sitami kona dim busami claim ni hala dake ke tok do. Manang li lagi ko hi dan manja knowledge ka bidat ma dan tum kajuan tumno Labangso Phutha Karbinglong Autonomous Council taxation asai kamlong setami nili tumpen humri damsi adim along kibang pen nangkilang cari ja phasetami pachini damlo laki nili tum ngahok he aku la soalam ngi nili tum sojong nili tum methan setami taxation office long damlo la pen la soalam akoy tum lang long pen nili tum taxation office ma damlo ada superintendent sir hanel tum request lo jenang nili tum la so akoy bang hala songbudin tiga thar in written pina akoy tum manang pidolo asol sinali nili tum request amlo jenang nili tum sojong nang tum metang tum inspection nang langkap nili tum ke metang mas kitam si request am Laban KAC CM ke claim ke dam kacepat du pena jok taxation asai kam setami aja kong chilong lo lapan revenue tami penang an long lo lason se nili tumalong tami nang cherap dun pen aho akang sai longji pusi ning thelo pusi ningje ponthu News report Karbinglong Live